Bon dia. Buen día. Hola. Carolina, ven. Vámonos. Feliz Año Nuevo. Happy New Year. Aba, Mark, ano sasabihin mo? Feliz Año Nuevo a todos. Happy New Year. Mi Carolina. Hola, mi Carolina. Déjalo si Carolina allí. Ahora viene un coche. Vamos por aquí. Asa si Carolina. Chupipit. Vamos. Hola, Carolina. Asan na si Carolina? Carolina, no vuela tanto, Ayan ha, lumipad na si Carolina. Carolina. No. ¿Y el pollo? No, yo.